Este verano, los mejores músicos amateur serán entrevistados. Pero a todos nos interesa saber qué piensan los músicos, ¿verdad? Pues hoy averiguaremos qué es lo que más les gusta de la música. Lo bueno de ser músico es que cuando tú inventas, creas o produces una canción con tu sentimiento, ese mismo sentimiento lo transmites. Lo que me gusta más acerca de la música, creo que es la forma en que podemos expresar lo que sentimos. Es una sensación de relax, todos, sin excepción, toda la gente del mundo tiene sus problemas y el tema de, o sea, el momento en el que tú escuchas una canción, en realidad te relaja, te hace sentir bien, te hace sentir, te guía, es una guía de tu estado de ánimo. Lo que la música me hace sentir es una cosa increíble para mí porque, digamos, obviamente como que me emociona bastante cada vez que toco y es, digamos, como que me llena de alguna manera, pero también es como que mi lugar seguro, entonces si me siento triste, enojada, feliz, sé que siempre puedo refugiarme dentro de la música. Lo que más me gusta de la música es cómo mediante los instrumentos y nuestras composiciones expresamos una fracción de nuestras almas y también a esas otras personas que les llega y también se sienten identificados con lo que nosotros componemos. Es un sentimiento que hace que la música nos diga que seguimos vivos. La música como tal crea un sentimiento, ¿no? Un sentimiento que se puede transmitir al público y eso es lo espectacular. El poder compartir con la gente, el poder compartir sentimientos, el poder compartir alegrías, penas, tristezas. Lo que más me gusta de la música es su variedad. Si no te gusta el rock, puedes buscar otro género que te interese más. O incluso la música te transforma, te hace bailar, te hace cantar, te hace gritar en los conciertos. Y creo que eso es lo principal, disfrutarla y encontrar su manera en la que te dé felicidad en tu vida. Una de las cosas que más me gusta de la música es la paz y la tranquilidad que causa. Yo creo que cuando una persona está estresada, está con un mal día, lo que puede hacer y lo que ayuda a la gran mayoría de personas es escuchar música. Escuchar música te da una paz y una tranquilidad que creo que ninguna otra cosa te puede dar. A ver, lo que más me gusta de la música en general es la diversidad, que uno encuentra de todo, para todo humor. Si estás triste vas a encontrar música, si estás feliz, música. O sea, cualquier cosa, cualquier situación de la vida, vas a encontrar lo que estés buscando. Y no sé, o sea, como que siempre de alguna manera te llena. Lo que más me gusta de la música creo que es lo que transmite, o sea, personalmente en la música que yo escucho, de las cosas más importantes siempre son las letras. Entonces siempre, y a veces, muchas veces yo antes que hablar prefiero tocar la guitarra porque puedo transmitir más con lo que toco, o sea, con el sentimiento con el que estoy tocando, que a veces con las palabras que tengo. Me gusta pertenecer a una banda porque puedo explotar mis ideas y puedo escribir canciones con todas las ideas que tengo dentro. Y también como estar en la banda me permite compartir mis ideas con otros miembros de la banda que también tienen ideas grandiosas para crear algo grande, algo bonito. Lo que me gusta más del ser músico y de la música como tal es poder compartir con la gente, que la gente me escuche cantar y a la vez comparta conmigo ese sentimiento. La música te da muchas experiencias y cada una de esas experiencias te pueden ayudar a crear una nueva canción. A mí me divierto en pocas, es divertido y un poco relajante, especialmente cuando toco solo, se puede decir. La música realmente es algo que te permite liberar. A veces tenemos sentimientos muy recónditos que no pueden ser expuestos de una forma natural, pero que sin embargo pueden verse liberados a través de la música. Lo que más me gusta de la música definitivamente es la libertad. El género en el que me desempeño es el metal en todas sus variantes
Lo que siento al tocar música es una libertad total, es una oportunidad de verme a mí mismo tal cual soy y por ende la oportunidad de conocerme. Sin embargo, también existe una parte negativa en la industria musical. ¿Quién mejor que ellos para contarnos su punto de vista? Muchas veces se cierran puertas por temas, por temas de envidias, de que tú crees que puedes ser mejor que yo y cosas así. Entonces es un poco difícil ahí. O sea, es decepcionante por un lado. A veces creo que la industria, por lo general, no valora a los buenos compositores o a músicos talentosos, y lo que busca es vender, y a veces creo que se pierden grandes oportunidades por eso. Yo creo que el hecho de que a los músicos se les subestime. No se da el apoyo suficiente por parte del gobierno y demás para generar más cultura y más arte. Y es cierto de que ahorita no hay como, o es muy difícil sobresalir en la música si es que no estás haciendo composiciones del género urbano o reggaetón. Y creo que es algo que me disgusta porque yo creo que todos los géneros se merecen la misma atención. La música pienso que tiene que ser priorizada, y esas han sido las cosas negativas que no han dejado surgir a muchos artistas. Se le da mucho valor a la música que es muy simple, pero bonita para el oído, que a la música que es trabajada, pero no es tan bonita para el oído por un momento. Es que creo que los músicos no siempre lo utilizan para hacer un cambio bueno en el mundo. Yo creo que puede ser el tema económico. En muchos países hay oportunidades de crecer exitosamente y triunfar como artistas, pero hay otros que no. O sea, que la gente tiene todos esos prejuicios de que son vagos, de que no... O sea, de que tal vez siguen eso porque no son buenos para ninguna otra cosa, pero es una carrera que es full más difícil de lo que uno cree. Lo malo de ser músico es que no es un arte bien pagado. Es siempre lo mismo, es todo repetitivo. Son un éxito, demoran 2 meses en el top y luego ya nadie lo escucha porque son canciones hechas solo para el momento. El poco apoyo que tiene el arte en el país especialmente. Algo que no me gusta es que le generalizan mucho a la música, le dan un estereotipo de que es como mediocre, como que no sirve. Hay ciertos géneros de música que utilizan sus letras para denigrar a las mujeres, por ejemplo, y creo que eso no apoya mucho en la música. Obviamente durante la pandemia ha sido una de las profesiones más afectadas porque ya no se puede reunir las personas, ya no se pueden dar conciertos, y ha sido justamente por falta de apoyo del gobierno que ahorita muchos de los músicos están, digamos, en problemas financieros y demás. Que son un tanto individualistas. A veces me he topado con músicos así que no quieren compartir sus conocimientos. Algunos, se podría decir, subculturas o fans, algunos pueden representar mal a la banda con su toxicidad. Los artistas no son bien reconocidos, y cuando tu canción que tú creas o produces pues no gusta, lastimosamente no llega, no sobresale. Lamentablemente no se puede surgir de una forma inmediata. No le dan como esa importancia que se le debería dar aquí en el Ecuador. En la actualidad encontrar un instrumento barato y bueno es difícil. El tener que ver generalmente a la música como nada más que un hobby. ¿Por qué no dar oportunidades también a personas que pueden hacer cosas chéveres, cosas grandes que no necesariamente sean reconocidas o sean famosas? Y bueno, ¿tú qué piensas?